Sigurado ka? Wen. Mahalnakato. Sigurado, mahalnakato. Diyo nangngeg imbagana, isuna ti agpakan kaniayo. Madi na iramraman tang, ta masapul agtrabaho. Ti makunam diay imbagana, nga isuna ti mangpakan kaniam. Baka adda la habolna kaniayo. Bakit? May kayamanan ba ang tatay mo? Baka ilakam diay pawnshop. Nagmadi met ta pinagsasaomo. Tunan, anay, kababain ni, nagpipigsa ta ngiw, ay, kung magkaruba. Ibagayo nga siak ti mabain, sika ti agbain, a. Ay, dundun yung anak mo, mapasagala kita. Anak, pangalawa kong asawa, si Marga. Hi, I'm your soon-to-be mother, Marga. Pangalawa? Di ka nagbabain, Tang? Kanino nakabubing kaniayo? Apay ngay nga mabainak, kinayatnak met. Di ka mabain ta karuba? Intoy la ibagbagadan? Apay, napakialam dagita karuba? Kaya nga, tsaka, ano ang problema kung mas bata ako sa kanya? Tsaka ba't ganyan ka ba sumagot sa tatay mo? Huwag kang makialam dito. Away namin 'tong mag-ama. Siguro ka man. Oh? Apay kasta-kasta ni Marga? Sinasagot-sagot ako, be, oh. Sinasagot-sagot ako, ah. Awan babain mo kaniana. Awan talaga babain ko kaniana. Nang isang patay mo babae ti balayan, di talaga mapakpakanan. Apay, di mo kaya tagubran? Nagdakkel kang tao. Kaya nga, tsaka, huwag kang mag-alala. Kaya nga ako inuwi ng tatay mo dito para may tutulong na sa inyo. Ako pa magpapakain sa'yo. Kung gusto mo, pati pustiso mo, sagot ko na. Hindi ko kailangan tulong mo. Nia, nangngeg mo diay imbagana? Okay, pay. Kita niyo man ti itsura na, ubing. Di, ma-pride ang anak mo, mamamatay na gutom yan. Di da kami lang mapakpakanan, mangdagdag kayo pa iti pakanan ti balay. Ako na nga ang bahala sa inyo. Ako na magpapakain sa'yo. Ako, ano problema to? Tatangan eh. Kaya, nang isang puman ti babae, ubing pay. Magandang babaeng bata. Apay, Tang, sino man atan? Maikadua nga asawak ni Marga. Hi. Unay ka met, Tatang. Kasano ngay no ta maibaga ti karuba? Basta kaubing ngata inyawid mo ti balay. Ania ngay garud, kinayatnak met. Ania pakialam dagiti karuba ngay? Kung masar man ngata kinautog yun eh. Ania ngay garud, makatugak garud. Utog? Apay, tumader pay ata? Eh? Apay, kinayatnak pay no madi nga tumader? Apay, nakitanan. Makitananto, ah. Oh, di na pay magayam nakitkita. Apay, adda pagnanasam kaniana? Ah, pagnanasa? Ako di pagnanasak ta. My God, ba't niyo ba ako pinag-aawayan? Ang ganda ko naman. Ata nga kinapintas na, pagnanasam kaniana? Ito bang mahal mo yung tatay namin? Yes. Ano ba nakita mo sa kanya? Yung puting buhok niya. Ano pa? Tsaka wala siyang ngipin. Nia. Ah, ibatim to met laeng. Apay nga ibatinak? Ammom pay kakaw ti panawan, makadamdama ka. Agtana kayo, agtana kayo, agtana kayo, kababain tanay, karuba, mangmangegda. Ang tatay mo, ang pera ang habol sa akin. Tignan mo nga to. Oh. Hindi ako ang magbibigay, siya ang magbibigay. Ayaw mo pa? Ayaw mo, choosy ka pa eh. Isuna ti agpakan kaniam. Isip pa. Choosy ka pa. Ania nga tawag mo kaniana, mama? Mama nga tawag mo kaniana. Dumngeg ka, dumngeg ka. Nangngeg imbagana. Isuna ti agpakan ken ni Tatang. Madi ta nga probleman. Madiyo pay probleman ni, ta paramiden na kayo pay ti ngipenyon, parehas kayo pay nga bungal. Oh, di makatipid kayo. Agapa kayo. Ania pay ti kayatmo? Saka, George, pagragsakan ni Tatang, ited ta. Kung makautog ka, Lord. Mabalin ta. Apay sika. Oh, inka ta, di ka pay nakasawa, ta madi kumkumtera, ta. Ay, okay, supay, ah. Gusto mo ba hanapan kita? Madami akong kilala. Ay, madin. Ay, choosy talaga itong anak mo. Masyadong pinaglihi sa ano. Diak ammo man ta. Allergic ak ti babae. Baka gidi babae ti madi mangayat kaniana, ta dimo agdigdigaw. Sa true. Tang, tamago man. Nakamamamatang babae. Baka lulukon na ka lang, ha? Madi, ano. Pagsiaatam na ti bagbagami, Tang. Dapat no agsarak ka ti sabali nga asawam, panibago nga asawam, dapat sigurado ka. Wen, sigurado, mahalnakato. Ni, diyo nangngeg imbagana, isuna ti agpakan kaniayo. Ni, madi na iramraman, Tang, ta masapul agtrabaho. Ati lang magkabsat ko, ti madi agsapsapul agtrabaho na, pairamanak pay. Ti makunam diay imbagana, nga isuna ti mangpakan kaniam. Baka adda la habolna kaniayo. Bakit? May kayamanan ba ang tatay mo? Awan. O baka yung ngipin niya lang na dilaw ang ginto. So, baka ilakam diay pawnshop. Nagmadi met ta pinagsasaomo. Kastonan, anay, kababain ni, nagpipigsa ta ngiwatyo koma nga agkarruba. Ibagayo nga siak ti mabain, sika ti agbain a. Di nga ta baybay-anak. Ammo pakpakianaman ni Tatang ta agragsak man yan. Kita man itsuraen, nagkamasaya met ti nana ni, ah. Mas asinak lang ako, baka damdamana tumangken, kunam ket agkissiw. Feeling ko, naiinggit lang yung anak mo, babe. Kaya nga. Wala kasi siyang chicks, eh. Hindi yan marunong manligaw eh. Paano? Tang. Sa tang, kababain ti karruba, madi nga pakuan. Gamay. Nagbabain. Kaya nga, mag-sorry ka na sa akin. Kawang ta tatang ta. Sorry ka. Sorry ka ni tatang. Sorry kan. Kanya na lang, sorry. Sorry, tang. Kanya na, madi. Ni, apay ngay? Isa, mag-sorry ka. Uh-oh. Mag-sorry ka. Sorry ka, madi. Kasano ka? Madi daka pakpakanan. Madik pakanan talaga. Ay, madi ako mo tingin na stan, ah. Sige nga, nag-sorry na nga ako dan, nag-sorry na nga ako dan, oh. Madi, pilit. Madi na, pilit ko. Pilit pala. Pilit ko. Si ate mo ta. Sa ate, gako dan. Asin lang ipapaulam ko sa kanya. Huwag na matasin, eh. Sige, sorry na po, mama. Tatang, sorry ka. Sorry na po, papa. Ata, ah. Basta, madi nga bugbugkawan. Di ka bumugkawan, ah. Pinagkulit ka mo gamin. Rubianan nyo manan. Rubianan nyo manan, di ka agbain, di karruba. So, na, dakkel ngiwat. Dumawat ka ti sorry, tapos Tatang ni, nag-sorry ka rin. Nag-sorry na nga ako dan. Sige. Ngayon ko napatunayang mag-ama talaga kayo. Parehas kayong walang ngipin. Sabi ko na yan kanina. Anak ko lang, di mo nunata. Oh, ana. Ana, ara ta. Ta, papanan nyo ta, ni. Awang nalammi, isipan away. Yung pagkami palamis, ah. Yes. Gamitin pala di kwarto, jay ta. May aircon ba doon? Nakalo ka ta di, wenno nakasusi? Nakalo ka ta di. Oh, sige, double day. Double day kaya ta. Nga madi kam apan di ngato ata ni kat adi welding na, di ka labakan na. Ah, wala, baka no matinag kami. Alwanan na, ah, ni, baka masubraan, madinto tumakder kinabigatan nata. Oh, sige. Dapat Let's go, babe. Easy lang. Tara na, Let's go. Nay. Bye-bye. Bye, Marga. Marga. Marga, Marga, ingatan ni tatang mi ata. Yes. Medyo nakabsat ti tumong natan. Ako nang bahala dito, hindi na makakatayo to bukas. Amen. Tang, ay, maysa oras. Tatlong putok. Sige. Kaya na pengatan tatang? Awan ti waang kanianak kita mo ni, oh. Ti ragid na nga mangyanan ni tatang, kasta ti nagwaran na. Dapat imputok ka na ni tatang ti padiren, kay tawad Padir? Nagkabsat ko nga asta. Hindi mabugbugkawan ni tatang, oh. Kasano nga yung maggamay? Nag-alala na lang kini tatang. Basta, ah. Hindi kaskas ni tatang. Kami na ni tatang. Awang kattaw, eh. Tanda na mata. Papalunutan lang mo ito na. Kaistonan, ah. Kaya mo nga paigupang ka ti kape? Madayon kanyang ta kape. Nakpala di kwarto. Oh, papa na, matatoy, katungtong ta pay laeng. Papa, nagawad di pala kwarto. Amok ta style mo. Apang ka man jay tawan, tapang nga man sumiripen. Ata nga matam, matang man nga ako lata. Papaman. Okay sa bang papispisan ko, ay kabsat ka, kung nagaruda. Papa, nagawad pala di karuba, tano ma, kwa, madi na nga. Iti ka magna madidjay. Itoy, gagawad, itoy. Pana di karuba pa lang, pana makichismis. Kaya atin ti bagbaga, mukis ka ram.